Pues... Escucha. Yo soy, hermosa Justina, Lisandro. No de que empiece desde mi nombre te admires, que aunque ya sabes que es este, por lo que se sigue el nombre es justo que te lo acuerde. Pues de mí no sabes más que mi nombre solamente. Lisandro soy. Natural de aquella ciudad que en siete montes es sidra de piedra, pues siete cabezas tiene. De aquella que silla hoy del Romano Imperio, oh llegue del cristiano a hacerlo: pues Roma sólo lo merece. En ella nací de humildes padres, si es que nombre adquieren de humildes los que dejaron tantas virtudes por bienes. Cristianos nacieron ambos, venturosos descendientes de algunos que con su sangre rubricaron felizmente las fatigas de la vida con los triunfos de la muerte. En la religión cristiana crecí industriado, de suerte, que en su defensa daré la vida una y muchas veces. Joven era, cuando a Roma llegó encubierto el prudente Alejandro papa nuestro que la apostólica sede gobernaba sin tener dónde tenerla pudiese que como la tiranía de los gentiles crueles su sede paga con sangre de la que a mártires vierte hoy la primitiva iglesia oculto sus hijos tiene no porque el morir rehusan no porque el martirio temen sino porque de una vez no acabe el rigor rebelde con todos y destruida la iglesia en ella, no quede quien catequise al gentil, quien le predique y le enseñe. A Roma pues Alejandro llegó, y yendo oculto a verle, recibí su bendición. Y de su mano clemente todos los órdenes sacros, a cuya dignidad tiene envidia el ángel, pues solo el hombre ser lo merece. Mandóme Alejandro, pues, que Antioquía me partiese a predicar de secreto la ley de Cristo obediente, peregrinando a merced de tantas diversas gentes. Antioquía vine. Y cuando desde aquellos eminentes montes llegué a descubrir sus dorados chapiteles, el sol me faltó, y llevando tras sí el día por hacerme compañía, me dejó a que le sustituyesen las estrellas, como en prendas de que presto vendría a verme. Con el sol perdí el camino, y vagando tristemente en lo intrincado del monte, me hallé en oculto albergue donde los trémulos rayos de tanta antorcha viviente aún no se dejaban ya ver porque confusamente servían de nubes pardas las que fueron hojas verdes aquí dispuesto a esperar a que otra vez el sol saliese dando a la imaginación la jurisdicción que tiene con la soledad hice mil discursos diferentes De esta suerte, pues estaba. Cuando de un suspiro leve, el eco mal informado, la mitad al dueño vuelve. Retruje al oído todos mis sentidos juntamente. Y volvió a oír más distinto aquel aliento y más débil. Mudo idioma de los tristes, pues con él solo se entienden. De mujer he del gemido a cuyo aliento sucede la voz de un hombre que a media voz decía de esta suerte, Primer mancha de la sangre más noble a mis manos muere, antes que a morir a manos de infames verdugos llegues. La infeliz mujer decía, en medias razones breves, Duélete tú de tu sangre, ya que de mí no te dueles. Llegar, pretendí yo entonces a estorbar rigor tan fuerte, mas no pude, porque al punto las voces se desvanecen y vi al hombre de un caballo que entre los troncos se pierde. Y man fue de mi piedad la voz que ya balbuciente y desmayado decía, gimiendo y llorando a veces: Mártir, muero. Pues que muero por cristiana y inocente. Y siguiendo la voz del norte en espacio breve, llegué donde una mujer que apenas dejaba verse estaba a brazo partido, luchando ya con la muerte. Apenas me sintió cuando dijo, esforzándose: Vuelve, sangriento homicida mío. Ni aún este instante me dejes de vida. No soy, le dije, sino quien acaso viene, quizá del cielo guiado, a valeros en tan fuerte ocasión, ya que imposible es, dijo, el favor que ofrece vuestra piedad a mi vida, pues que por puntos fallece, logres en ese infelice, en quien hoy el cielo quiere naciendo de mi sepulcro que mis desdichas herede y expirando, vi